Dum paucus dies advesontionem, refrumentariae comiatusque causab moratur, ex per contatione nostrorum vocibusque gallorum ec mercatorum, qui ingenti magnitudine corporum Germanus, incredibili virtute, atque exercitatione in armis esse praedicabant, saepe numeros esse cum his congressos, ne vultum quidem atque aciem oculorum dicebant ferre potuise. Tantus subito timor omnem exercitum occupavit, ut non mediocriter omnium mentes animosque perturbaret. Hic primum ortus est, ad tribunis militum, praefectis, reliquisque qui ex urbe amicitia causa caeserem secuti, non magnum in re militariu usum habebant. Quorum alius alia causa in lata, quam sibi ad proficiscendum necessarium esse diceret, petebat, ut eius voluntate discedere liceret. Non nulli pudore adducti, ut timoris suspicionem vitarent ramanebant. Hi neque vultum fingere, neque interdum lacrimas tenere poderant. Abditi in tabernaculis, aut sum fatum querebantur, aut cum familiaribus suis commune periculum miserabantur. Vulgo totis castris testamenta obsignabantur. Horum vocibus ac timore paulatim etiam ei, qui magnum in castris usum habebant, milites centurionesque, quique equitatui praerant perturbabantur. Qui se exis minus timros existemario lebant, non se hostem vereri, sed angustias et teneris, et magnitudinem silvarum, quae intercederent inter ipsos atque iuistum, aut rem frumentarium, ut satis commode supportari posset, timere dicebant. Non nulli etiam caesari nuntiabant, cum castra moveri ac signa ferri iusiset, non fore dicto audientes milites, neque propter timorem signa laturos. Haec cum anima vertisset, convocato consilio omniumque ordinum, ad id consilium adhibitis centurionibus, vehemente reos incusavit. Primum, quod aut quam in partem, aut quo consilio ducerentur, sibi quaerendum aut cogitandum putarent. Arivistum se consule, cupidissime populi Romani amicitiam et petisse, quod hunc tam temere quisquam ab officio discessurum judicaret, sibi quidem persuaderi, cogniti suis postulatis, atque aequitate conditionum perspecta, eum neque suam neque populi Romani gratiam repudiaturum. Quod si furore, atque amentia impulsum bellum intulisset, quid tandem vererentur, aut cur de sua virtute, aut de ipsius diligentia desperarent. Factum eos hostis periculum, patrum nostrore memoria, cimbris et tuto nisa Gaio Mario pulsis, cum non minorem laudem exercitus, quam ipse imperator meritus videbatur. Factum etiam nuper, in Italia servili tumultu, quos tamen aliquidussus ac disciplina, quam nobis ecipissent, sublevarint. Ex quo judicari posse, quantum haberet in se boni constantia, propteria quod, quos alicum diu inermis ne causa timuissent, os postia armatos ac victores superassent. Denique hos esse ostem Germanos, quibuscum saepe numero Helvetii congressi non solum in suis, sed etiam in illorum finibus plerumque superarind, qui tamen pares esse nostro exercitui non potuerind. Si quos adversum proelium,
et fuga galorum como eret, hos si quaeredent, reperire posse, diurturnitate belli defatigatis Gallis, ariovistum, cum multos menses castris seac poludibus tenuiset, neque sui potestatem fecisset, desperantes iam de pugna et dispersus subito ad ortum, magis ratione et consilio com virtute vicisse. Cui ratione contra homines barbaros atque imperitos locus fuiset, hac ne ipsum quidem sperare nostros exercitus capi posse. Qui sum timorem, in re frumentariae simulationem, angustias quae teneris conferent, facere arroganter, cum aut de officio imperatoris desperare, aut praescribere viderentur. Haec sibi esse curae, frumentum sequanos, liucos, lingunes subministrare, iam ques in agris frumenta matura. Dei itinere, ipsos brevi tempore judicaturus. Quod non fore dicto arientes, neque signa laturi dicantur, nihil se re como eri. Scire enim, quibuscumque exercitus dicto audiens non fuerit, aut male regesta fortunam diffuisse, aut aliquo facinere comperto avaritiam esse convictam. Suam innocentiam perpetua vita, felicitatem Helvetiorum bello esse perspectam. Itaque, se quod in longiorem diem conlaturus fuiset, repraesentaturum et proxima nocte de quart vigilia, castra moturum, ut quam primum intellegere posset, utrum apud Deos pudor atque officium antimor plus valerit. Quod si praeterea nemo sequatur, tamen se cum sola decima legione iturum, de qua non dubitet, sibiquem praetoriam cohortem futuram. Huic legione Caesar et indulserat praecipuet, propter virtutem confidebat maxime. Hac oratione habito. Mirum in modum conversae sunt omnium mentes, summaque alacritas et cupiditas belli gerendi nata est, princepsque decima legio per tribunus militum e gratias egit, quod de se optimum judicium fecisset, seque esse et bellum gerendum paratissimam confirmavit. Deinde reliquae legiones cum tribunis militum, et primorum ordinum centurionibus egerunt, ut di Caesari satisfacerent, se neque unquam dubitasse, neque temuisse, neque de summa bellis sum judicium, sed imperatoris esse existem avisse. Eorum satisfactione excepta, et itinere exquisito perduiciacum, quod ex Gallice maximam fidem habebat, ut milium amplius quinquaginta circuitur locis apertis exercitum duceret, de quarta vigilia, ut dixerat, profectus est. Septimo die, cum iter non intermitteret, ab exploratoribus certior factus est, arivisti copias a nostris, milia passum quatuort viginti abesse. Cognito Caesaris adventu, arivistus legatus ed eum mittit. Quod ante de colloquio postulasset, id per se fieri licere, quonem propius ececisset, sequed sine periculo facere posse existemaret. Non respiit conditionem Caesar,
Iamque eum ad sanitatem reverti arbitrabatur, cum id, quod ante appetenti denegasset, ultro polliceretur, magnamque in spem veniebat pro suis tantis populique Romani in eum beneficis, cognitis suis postulatis fore uti pertinacia dissisteret. Dies conloquio dictus est ex eo die quintus. Interim saepe cum legati ultro qui troque inter eos miterentur, ariustus postulavit, nequem peditem ad conloquium Caesar duceret. Vereris se, ne per insidias ab eo circum veniretur, uterque cum equitatu venieret. Alia rationes esse non esse venturum. Caesar, quod neque conloquium interposita causa tolli valebat, neque salutum suum gallorum equitatui committere audebat, commodissumum esse statuit, omnibus equis Gallis equitibus detractis, eo legionarios milites legiones decimae, qui quam maxime confidebat imponere, ut praesidium quam amicissimum siquid opus facto esset, haberet. Quod confieret, non in ridicule quidam ex militibus decima legiones dixit. Plus quam policitus esset Caesarem facere, policitum, se in cohortis praetoria loco decimam legionem habeturum, ad equum rescribere.